Galati dal khat in dal ruk tiang kan chimmi chung tete kha tlangkawmnak zong kan hman lai i Galati dal khatnak ah amah Galati cauk hrimhrim hi Paul nih Judah mi zumtu a simi hna cuarpar ai tanmi hna le cuarpar tan lo Khrihfa a simi hna karlak ah kannih Jentail mi zumhnak in thiamcomi hna nih cuarpar tannak thawng in si loin Pathian Fapa Jesuh Khrih kan zumhnak thawng Thiang Thlarau kan co i khamh kan si hnu ah Judah mi hna cuarpar tan a ṭanh tukmi hna nih Khrihfa taktak sinak ding caah hin cuarpar i tan i Moses nawlbia vialte kha zulh a hau ko tiah an cawnpiak hna tikah mi cheukhat an lung an tuaitam hna caah nawlbia zulh hi a herh maw herh lo, kannih hi nawlbia a zul ding kan si maw si lo ti kha piahtana nganpi um ruangah Paul nih hi ca hi a ṭialmi a si. Zumhnak in maw khamh kan si nawlbia zulhnak in ti kha Galati cauk hrimhrim nih hin a ṭial duh bikmi a muru a si. Dal khatnak ah kan hmuhmi cu thawngṭha hi pakhat lawng lawng a um i kanmah nih kan in chimhmi hna thawngṭha Fapa Jesuh Khrih cu misual tlanh dingah vawlei hin a ra i kan aiawh ah a thi i nawlbia chiatserhnak kan in dingmi vialte a thihpi thihnak a tho ṭhan. Cu a zummi paohpaoh cu Pathian fa kan sinak hmelchunhnak Thiang Thlarau kan pek i cu Thlarau kan co cu nawlbia kan zulh ruangah a si lo, kan tuah ṭuanmi kan fel ruangah a si lo, zumhnak thawngin a si timi thawngṭha hi pakhat lawng a um i cu thawngṭha a chim lomi cu kanmah kan va si ah vancungmi an va si ah chiatser um hna seh law hell ah tla hna seh ti tiangah Paul nih chimmi si. An tuaitamtu hna thawngṭha an chimtu hna thawngṭha nan relmi kha thawngṭha a si hrim hrim lo ee ti kha dal khatnak ah chim i dal hnihnak ah zan hnihnak kan chimmi chungah khan Paul nih Judah mi le Jentail mi karlak ah thiam kan conak vialte hi Judah mi an siah Jentail mi an siah vawlei ser hlan in nihin ni tiang ahohmanh Moses nawlbia zulhnak thawng in thiam comi pakhat hmanh an um lo, zumhnak thawng lawnglawng in a si. Cucaah kan minung hlun cu vailamtahnak ah khenh chin um i nawlbia hlun cu vailamtahnak ah khenh chin um i hrawh in a um cang i Jesuh Khrih thawhṭhannak ah mithar kan si. Vailamtahnak zong kan minung hlun a thi. Sihmanhsehlaw atu hi kan nung, atu kan nungmi hi kanmah kan si ti lo i kan chungah a nungmi mithar a si ti kha dal hnihnak a chim i dal thumnak ah nawlbia maw zumhnak dah? Nawlbia a um hlan kum 400 ah Pathian nih Abraham sinah tefa kan pek lai i cu na tefa hmang cun miphun kip nih thluachuah an hmuh lai tiah Jesuh cu a chuah te lai nak ding kong le Jesuh thawngin khamh kan si lenak kan si te lai nak ding kong hi Sinai tlang nawlbia um hlan kum 400 ah khan Pathian nih Abraham sinah bia rak kam cang. Cucaah nawlbia nakin biakam a um hmasa deuh i nawlbia zulh le zulh lo nih khan Pathian biakam hi a hrawk in a hrawk lo kho lo. Cucaah nawlbia cu Pathian nih biakammi Abraham tefa a phak hlan chung sual hngalhternak ding caah a rak pekmi si. Cu Jesuh a rat hlan paohpaoh zumhnak ca Jesuh a rat hlan cu sual man thinak a si timi Sinai tlang nawlbia nih khan an kan uk. Sihmanhsehlaw Jesuh kan sinah a rat cang i zumhnak caan kha a phak cang caah nawlbia nih an kan uk ti lo i nawlbia chungin kan luat cang. Hallelujah! Cucu dal thumnak nih a chimmi si. Cu nan luat cang caah kannih cu Sinai tlang, chiatserhnak tlang, Sinai tlang ah hrinmi Hagar fa sal ah hrinmi si loin kannih cu biakam ruangah Sarah nih a hrinmi Isak bantukin a luatmi fa, rocotu fa kan si. Cucaah mi luat nan si cang ti kha dal linak a chim i cu nan luatnak cu thlau hrimhrim hlah u law mi luat nan si ruangah ka duh paoh in ka nung lai tiah ruat hlah u. Cu nan luatnak cu an luattertu hna Pathian duhning te khan hmang u law ti kha zahan caan tiang i tlangpi kan chim i si. Tuzan ah caan khat te ka rel lai i tuzan i ka chim dingmi hi a donghnak si caah tu chim an tu saupi ka chim lai lo i caang 14 te kha ka rel lai i kan tlangpi te hi tlang caang 14 te kha si lai. Kei, kei tu cu Bawipa Jesuh Khrih vailam lawng hi kai tlorhlaw ko lai. Zeicahtiah Khrih vailam thawng hin vulei hi ka caah a thimi thil a si cang i kei zong hi vulei caah cun a thimi ka si ve. Ka nolh lai, kei tu cu Bawipa Jesuh Khrih vailamtah lawng hi kai phorhlaw ko lai. Ka tu zan ah ka tlangpi si lai i Bawipa Jesuh Khrih vailamtah lawng lawng hi phorhlawt ding ka neihmi te cu si te lawng kai phorhlaw ko lai ti kha Tuzan kan hrawm ding si lai. Zan zan ah kan chimmi Khrih nih an luatter cang hna. Nannih cu miluat nan si. Cucaah nanmah le nanmah kha sal ah i ser ṭhan ti hlah u law ti kan chimmi a donghnak zawn te kha ka van peh lai i dal nga caang 20 le caang nga nak te ka rel lai. Thlarau nih nunnak an kan pek cang caah kan nunnak zong hi amah nih a uk awk a si. Kha Thlarau nih nunnak a kan pek cang caah kan nunnak zong hi amah nih a uk awk a si. Miluat nawlbia chungin miluat kan si hnu ah hin duh paoh in cu kan luatnak cu kan taksa duhnak nih uk awk si loin kan thinlung nih uk awk si loin hi kan taksa hrimhrim hi luatnak a kan petu thlarau nih a kan uk ding si. Hallelujah. Cu na taksa bak cu thlarau nih a uk a si ahcun na taksa ah Bawipa a lung ai lo ahcun na taksa nih thluachuah a hmuh lai. Van kan kai khawhnak ding hi zumhnak a si. Vulei i hnangam te le lungdai te le nuam te kan nun khawhnak hnga ding caah hin kan pianthar ruah kan taksa hi thlarau nih a uk awk a si ti kha Paul nih chimmi si. Cucaah luat na mi luat kan si cang i nawlbia nih kan uk ti lo i thlarau nih a kan luatter cang caah cu a kan luattertu thlarau nih cun dawh nan taksa hi uk lai cu. Cu thlarau nih cun dawh nan nunnak dihlak hi uk lai cu. Nan mit hi nan thinlung nih uk hlah selaw nan hna le nan hmur nan ka nan kut nan ke hi nan thinlung duhnak le sual nih uk hlah selaw cu chungin luatnak an petu thlarau nih khan in uk hna seh. Hallelujah. Cucu mi piangthar kan timi ah hin Laimi nih ka chim lengmang i piangthar hi nuncan ziaza in kan tah caah a piangthar deuh ti kan hmang i tahchunhnak ah ngun ṭha nu nakin ngun ṭha pa piangthar deuh ti bantuk kan hmang. A kha a hmaan lomi si. Piangthar ah hin deuh a um lo. Thar le thar bak, thar lo le thar lo bak. Piangthar deuh le deuh lo na tah mi kha piangthar timi na lak ning le fang rem rem lo a hmaan lo cu. Cucaah cun zei ruang ah dah piangthar deuh le deuh lo cu kan ka cun kan chim tawn. Nuncan ziaza kha pianthar ah kan tah caah thinsau kha pianthar ah kan tah caah Sabai ke sum thei ma tu za da khan zai ti bia kan ro na le a restaurant te na rian tuan ding mi dak sin rian tuan pianthar tak tak ha ti ze na sai lo restaurant te na rian tuan ding ah cun pianthar hau lo tangdor hau mi si tangdor po pianthar si lo cu thak chim fiang maw Cucu na nan tah lengmang nak kha nan palhnak cu si cu. Zei ruangah pianthar ti kha tangdor in nan tah hmasa caah nu le va pahnih ah ai tangdor mi ai tong ai tangdor deuh paoh mi nan ti pianthar deuh tangdor lo deuh paoh thar lo deuh nan ti lengmang nak kha a hmaan lo ee. Cucu rianṭuan i boss te chim a ngaimi ai tangdor kho maw piangthar nan ti ahcun Muslim zong piangthar ko lai cu ta. Lo ka chimmi si cu kan biafang hman mi rem ah hin thin sau le sau lo ta nak ah khin a thin sau ti ti ko. Ani cu mi tangdor si ti ti ko. Cu lo piangthar in nan ta lengmang hna caah ai tangdor deuh ko nan ti piangthar deuh. Thin sau deuh ko piangthar deuh. Piangthar ah hin deuh a um lo. Tanghra cu on le on bak on lo le sung si ko. On deuh um kho lo. Amah belte um ve mi cu tanghra a awng cio cio ah khan kung thu a hmu mi um khawh si. Ai dang mi cu si. Cucaah tuzan ka chim dingmi zei a si? Piangthar cio cio ah khan thlarau nih a ukmi le a uk lo deuh mi um ve. Piangthar a si ṭung i a hmurka thlarau nih a uk bak lomi a duhmi paoh a chimmi kha pianthar lo a si hlei lo a pianthar ko lai. A pianthar hnu ah a ka kha thlarau nih a uk lo. A pianthar hnu ah a mit kha thlarau nih a uk lo. A kut zong kha thlarau nih a uk lo. Cucaah cun na hong pianthar hnu ah khan hitin ka chim lai piangthar titsami le piangthar thlarau mi an um. Cucu tuzan a chim ding mi si. A lai piangthar titsa mi cu an piangthar. Asinain an nunzia an pianthar hlan an hrokhrawl vialte zong kha a tlau hlei lo. Chim an thiam taktak lai, lam zong an lam ko lai, thla zong an cam ko lai. Thla an camnak an hmurka kha thlarau nih hlei lo. Thlacam i an tui tluk te khan leng an chuak lai mi ko an ceih ṭhiam. Kha kha piangthar lo si hlei lo. Piangthar titsami thlarau nih a hmurka zong a uk hlei lomi, a vapa hmai ah tangdor zong a thiam hlei lomi piangthar ti sami an si. Piangthar thar lo tahnak cu capa zong nan ser kho lo timi kha thei lo. A ho paoh khi na duhnak pakhat va tah ve ngei hlah. Ka chim duhmi te cu kha a si ahcun mah cu ahcun zeitin thla thlarau ah nun ai can lo leng luangmi kan um tikah khan zeitindah nan i cawnpiak lai i zeitindah lam nan i hruai lai ti kha Galati dal ruk nih kan cawnpiak mi si. Ka rel lai cang khatnak. Ka u le ka nau hna, pakhat khat nih sualnak nan tuah sual tikah kha a thlarau deuh pawl nih khan lam dingah nan chiah ṭhan hna awk a si. Kha tu ka chim i um piangthar thlarau nih a ukmi le tisa nih a ukmi ti ka chim rih lai. Piangthar thlarau nun a puitling rih lomi le thlarau nun ah a puitling cangmi an um. Cucu piangthar kum in dah a si lo. Na piantharnak kum 20 a si zongah na nun thlarau nih an hruai lo i thlarau cawnpiaknak na zulh lo ahcun na piantharnak kum 20 si hmanh sehlaw thlarau ah ngakchia te ṭhiamṭhiam na si lai. Mi pakhat cu a pianthar bakin a taksa kha thlarau nih uk ahcun amah hlan i kum 20 a piantharmi nakin a pianthar kum kum thum a si zongah hin thlarau ah pitlin deuh khawh a si. Kei hi ka kum kum 40 a si. Kum 20 ka si ah Bawipa nih a ka um i kum 20 le kum khat ka si thawng ka chim kai thawk. Hi kum 20 deng thawng ṭha ka chim ve cang i Pathian thawng in ka pianthar kum in rel si law ka thlarau kum hi kum 20 si ve si cu. Ka taksa kum zong kum 20, ka thlarau kum zong kum 20 ka ti lai cu chim duhmi cu. Cucu pianthar in tah a si hlei lo. Piangthar kum in tahmi hi ka chuah hlan i a rak piangtharmi kum 40 a piantharnak si cangmi zong kha thlarau lei ah niam ngai khawh ṭhiamṭhiam si. A hleice thlarau ah pitlinnak ding ah cun thlacam lawng zong ngah lo. Pek lawng zong ngah lo i Pathian biatak bak ah ṭhan a hau. Cu Pathian biatak i ṭhan lo ahcun kan nun hi piangthar lomi hna nih kan piangthar ko nain an lung a hring. Cu na thiam maw? Ka piangthar na ti lengmang lo an lung a hring lai. Zei ruangah a thar ngaingai hnga maw? A lakmi ai titer mi leiba zong a ka sok tuk lo hoi ti khan an ruah. A tuanbia kha van hlat lengmang ah hin Malaysia phak hlan zongah a tuanbia ṭha lo an ti lai. A phak hnu zongah hi a ṭha hlei an ti lai hi mi lung a hring peng. Kha ka chim cu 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 pianthar hnu ahcun pianthar a donghnak si lo cu. Pianthar cu a hram thawknak ko si cu. Kan van pianthar bak cu thlarau ram kar kan hlannak dingah Sitep hmasa bik cu pianthar si cu. Cu nui kar na hlan thluahmah nak ding ahcun thlarau nih nan nuk nuk selaw biatak chungah in hruai hna selaw thlarau nun puitling nan neih lai ti. Cu ti kar nan hlan lio ahcun zumtu hi tluk ril khawh si. Nu zongah tluk khawh si. Chawva zongah tluk khawh a si. Tuan Penthang nih hin ni tiang Pathian thawk tein tlu lo tein thawngṭha ka chim khawh hi keimah fel ruang zongah a si lo. Thiang Thlarau nih a ka hruai caah a si. Themi thangṭhat siseh, kan hruai hlah seh law tluknak caan hi a tam tuk. Ka pianthar hnu hin ka pianthar hnu kum hra ka si. 32 ka si ah nupi ka ṭhi. Tu hi nupi ka ṭhi hna lo cu kum kua hrawng hra lawng si cu. Kum kua chung lawng a lut a lut rih. Saupi ka tlangval. Thawngṭha kan chim hnu ah singer he ca voi tampi kan i zul hna. Evangelist hi mah nih i ralrin lo le bang ahcun tluk a fawi cem mi cu evangelist si. Zeiruangah singer he caan ṭha tam tuk. Pathian thawng tein thawngṭha nak an van chim mi mi nih an kan theih ahcun an nu le pa an mit au zong an fanu ca kan pe sa deuh ko ti kan thei kho mi zong tam ngai ve ko cu. Tlangval kan si thawngṭha kan chim ah hin sau tuk lo tlangval thawngṭha kan chim cu. Kanmah lei nih hmurka chim hmasa hau le anmah lei nih hmurka an chim i tampi zong kan theih ve ko. Motorcycle in singkar kan i phir khual kan tlong. Lamlak na motorcycle hna rawk riak ko si ti zong a fawi. Amun ni thei khawh si. Ramdang khual singkar he tlawn lamang ahcun vanlawng kan i cin ṭi. Tu ahcun tluknak caan ṭha a tam. Ka chim duh cu zei cu ahcun dawh thlarau nih a ukmi hna le a uk lomi nun cu ai dan ko cu. Ahodah mipi hmai ahcun tlu lai. Cucaah cun dawh thlarau ukmi le uk lomi cu caan remcang te a um caan ah ahohmanh a kan hngal lotu an um caan ah khin dawh thlarau nih ukmi le uk lo cai fian cu. Muvan lai hi thlichia le thlichia lak a don sa zuan khawh cu. Muvan lai a ṭhawnnak hi thlichia lawnglawng a letmi a lang khomi si. Kha lamchia khin dawh motor mong thiam le thiam lo ai thei cu. Cucaah cun a caan a um fate zongah khan kan nih tluknak caan ṭha tampi a ummi chungah khan nan nunnak hi thlarau nih a uk lo ahcun aw cuti kar nan hlannak ahcun tlukrilhnak tampi a um hi ti ka si. Nan va tluk sual tikah cu a tlumi tampi cu cu nan va tluk sual tikah cun maw i diremnak lungthin le zeihmanh i i rel lonak lungthin in i zoh lai u ci. Nanmah zong a thlu kho ve nan si. A thlumi zong kha Khrihfa na hawi dawt a si caah cu bantuk in nanmah piangthar lakah a tlu sualmi an um ahcun thlarau deuh a um cang. A thlarau deuhmi thlarau upa deuhmi nih khan a tlumi kha lam dingah nan hruai ṭhan hna lai. Pathian nih thangṭhat siseh. I soisel phun le i nautat phun zei i rel lo phun si loin dawtnak lungthin tein lam dingah khan nanmah nih khan nan hruai ṭhan hna lai e ti kha a donghnak ah Galati dal ruknak ah fak in cahmi hna si ka rel lai. Cun cuti nan tuah tikah nemnak tein nan tuah lai. Cun nanmah zong tukforhnak cu nan in sual ve nakhnga lo nan i ralring lai. Kha a tlumi an um tikah nanmah nih nan va thawh hna lai i dawtnak le nemnak tein biatak nan cawnpiak hna lai. Sihmanhsehlaw ti cuti i nan va tuah hna tikah cun nemnak te le toidornak tein nan tuah lai i a lem tein nan lem hna lai i toidornak tein nan cawnpiak hna lai i nanmah zong kha nan i ralring ve lai. Zei ruangah zu a rak ding balmi hna kan si ahcun a hawipa piangthar le zu ri le thlu le va ti i ka va keimah nih sai ka va chanchuah ka ti zu zu in nai va zun thul i donghnak nai ba hna va din ve phun kha cu ko ti lai. Cucaah nan tuah tikah khan nanmah zong kha ralring te nan um lai i a tlu kho vemi ka si ti khan nan hngal lai i cu ti te cun dawtnak tein a tlu rilmi hna zong cu nan tundin hna lai cu. Pakhat te ka van chim ta lai i Hakha kan rak um ah hin CEF director a ṭuan i Hakha kum thong hi pahra Hakha kan kai ah hin keimah hlan ah khan Seattle uk kha rak ṭuan mi si i kha Seattle a rak ṭuan lio ah khan Tluangzo group le Seattle uk kha HBA Baptist paoh ah sawm ti lo ding tiah bylaw kha rak chuah a si. Zeicahtiah i dohnak a rak tam tuk caah khan kha bylaw kha rak hlen si. Thong hnih le pahra kei ka hong luh bak ah khan CF director ka si caah Baptist i ka va umnak ding pastor pakhat nih khan a ka zen tuk i keimah kha buainak piatana a chuahpi ṭhan sual lai ti kha a phang tuk i chat member kan luh lai ah khan interview kan tuah lai ti si. Chat member luh lai interview tuah ka mai ka theih nak interview kan tuah lai ti si. Zungkhan ah ka oi tu zan bantuk in membership lut ding kan si. Sinain an let khan colh lo duh lo. Cucaah khan zung ah kan i tong ta lai tiah an ka i mai zarh tuah chan member nan ti lai ti si. Si ka ti ka lung ti zei na si hnga ka ti. Kha piahtana vialte Hakha ṭhangna rak chuah lio i CEF le Baptist lei piahtana vialte kha ka chimh dih. Na cu theih zong na theih cang ko lai nain ka theih cang ko ka ti. I ka timi te timi te cu Khrihfabu hi a buaiter lai, ka buaiter lai ti phun i ruat lai ci. Nanmah pawl nan buaiter kho lai lo tiah ti. Ah, si Khrihfabu hi kan nih pawl buaiter khawh ding si lo, buaiter zong kai tim lo. Pathian tu nih buaiter lo ding tu in Khrihfabu ca ṭha ding tu ah ka hmang te ko seh tiah ka ti. Bia man chim tikah khan ka hmai ka khap ti lo. Midang pawl nih khan le hmaizarh cun chan nambar kan lut. Kum khat kan um i cu pastor pa cu nu ah a rak tlu. Nu a tlu ciammam kan lau dih ko. Kan lau dih i kan rak bochan taktak mi. Chan pakhat lawng si lo peng pumpi nih an bochan. Piatana ciammam cu nu a tlu. He a tiah kong cu lio ah cun Hakha lakphak dawr ah hin evangelist hin lakphak din ngam zong si lo. An kan ceih tuk ah. Yang thar deuh lo zu zuri pa zong nih khin an si lai amah lawng si lai lo. A thli te tlu lo ka ti lo te. Evangelist zong hin ti lo te kha si. Tlawmpal ah tluang zo group i tluang thang nih nupi ṭhen ti si ve. Ai tong cio la la phak dawr ah hin ṭhut ngam bak. Kan nih Laimi kong zei ko cu nan theih ko cu. La phak dawr ah cang kan va luh bak zong khin thei ding na deng thei lo ding na deng khin cang. Nikum Canada ka kala bian kal le sia pek zeitin lai mi hi ram thumnak ram ṭha kan pha zong mi kong cei kan ngol khawh ma lo. Bian ka hal la ngol zong i tim lo. Mi kong ceih hi cu Laimi kan culture pakhat phun ah kan ruah la. Nan ceih peng ko la ti. Mah belte nan van ceih tikah hin a chia lei nak hin a ṭha lei tam deuh nan ceih lai ti. Ceih lo ngah lo cu. Mah cu bak cun lamphak dawr ah kan lut le. Pathian rian ṭuantu pakhat cu ve ko mah lo pastor bak nih hi tluk i kan i bochan ve mi hi ti nu i tlu pang i ti ko hi cu ti si lai cu a kal ning ka han piang thar si ṭek hin ka le ti kan ti chim lo mang le hi kai voikhat crusade kan tuah san timi sia chan kep tu a pa kha Biachim kho bak si ca. Pa nih khan pate ti le hawi ti le pastor na si ve ti ti le aw. Ziah mi pastor tluknak kong cu na ceih lengmang. Nangmah hi na hngal ngai e. An tlu la te an nih cu Satan ram kha pei fak pin an det le Satan nih khan a ram an bitter tuk ve ca thinhang le lung ngan pin a cheh hna le tluk cu. Nang tham ca mi pa tawk te nai thleng ve le Satan ram hi hi maw zong na bitter rih lo le amah lei ṭang ah an ruah le lung che chim hlah vulei thisen zong an forh lo le na thlu lo le si ko. Dai bak. A chenu mi ngai Satan ram tam deuh deuh a bitter mi kha Satan nih khan tam deuh deuh na tuk far ve hna ti ka thei. Cu ahcun na haw tluk cu a fawi tuk cang cu. Cu ahcun Paul nih a hngalh tuk caah nan lakah a tlumi nan um sual tikah aw i ti rep men loin biachia chim men loin nanmah nih na haw dawtnak tein nan va chim hna lai cu ti hi ka thei. Member ka lu lai cu ti bak a ka timi cu a tlu ti thei ka thawngṭha ka chim ka va kai cu ka hong tlun bakin ka va kal i an inn te ah ka va kal. Ka va kal i pastor pa nan inn va zak lai ci. Nangmah lawng hi vawlei a tlumi na si lo ka ti. Nangmah hi vawlei nangmah lawng hi vawlei a tlumi na si hrim lo. Mirang evangelist ngan pipi hmanh an tlu. Vawlei cung level in theihmi evangelist hmanh an tlu. A nangmah le keimah lawng hi a tlumi kan si lo hi aw. Na ningzak hrim hrim lo ka ti lai. Thazaang ka va pek i thla ka va cam. A mitthli a tla i ka sinah bia pakhat te a chimmi te kai lawmh ngaimi cu saza pen ka rak tluk hlan i ka hawikom vialte pastor ka ṭuanpi mi kha ka tluk hnu ah ka inn ah a ra i pakhat hmanh thazaang a ka pe. Thla a ka campiakmi pakhat hmanh an um lo i a ral zoh i ka rak in zohmi nangmah nih thla na hung ka campiak mi si. Ka kut ah ka tlaih la mitthli tla. Minung nih hin zeidah kan herh cem? Kan tluk rih lio i kan herh cemmi cu thazaang petu si. I theihthiam piaktu khi si. Nihin ni ah hin kan sinah thlacam ca in tam tuk an ra i fale mitthli tla in thlacam ca a ra mi an um. Nu le pa mitthli tla in ka sinah thlacam ca a ra mi an um. Nu a ra i a vapa ruangah mitthli tla in thlacam ca voi tampi kan ton. Minung tam cem kan sinah thlacam ca i a ra mi nih an hmurka i a chuak cemmi bia fang pakhat cu a chim hna lai, a ka theithiam lo. Minung nih kan duh cemmi hi theihthiam si. Hi tluk in chungkhar ka dawt nain an ka theithiam lo ti peng hi si. Hi tluk in ka nu ka pa ka dawt nain an ka theithiam lo. Khrihfabu ka dawt tuk nain an ka theithiam lo ti peng hi si. Cucaah cun kan nunnak ah hin a biapi cemmi hi i theihthiam si. Hallelujah. Cucaah cun a tlu sual ti zong thei u law, A tlumi hna an um tik zongah khin theithiam u law thlarau deuhmi nih khan lam hmaan ah hruai u law cawnpiak hna u. Cuti nan va cawnpiak tikah cun maw nehsawhnak biafang maw zei rel lonak mithmai maw hmang lai u ci dawtnak le nemnak te khan va tuah u law nannih zong sual i nan tluk sual ve nak hnga lo i ralring u law ti kha Paul nih donghnak bik ah Galati bia cami hna si. Cang thumnak cang hnihnak pakhat le pakhat nan thilrit kha i chawng law cuticun Khrih nawlbia kha nan zulh a si lai. Kha Moses nawlbia um ti lo, Sinai tlang nawlbia zeihmanh um ti lo, zei nawlbia hmanh kan in chiahpiak hna lo, Khrih nawlbia pakhat te lo lawng tang cang. Pakhat le pakhat nan thilrit kha i chawng u law, cuticun Khrih nawlbia kha nan zulh a si lai. Pathian min thangṭhat siseh. Biakam thar nawlbia hin zei nawlbia hmanh um lo, dawtnak pakhat te lawng cu dawtnak te cu a za si. Fellowship kan i nuamh khawhnak ding ah hin dawtnak pakhat te hi a za. Khrihfabu ah vancung pennak muisam a langh khawhnak hnga ding caah dawtnak pakhat te hi Nu le va le chungkhar kan i nuamh khawhnak ding ah hin dawtnak pakhat te hi Zahan zongah ka hin bia kan i ruahnak ah ka chim. Galati nih hin Khrih nih an luatter cang hna nan nih cu mi luat nan si kan ti ah hin pakhatnak ah ṭihnak sal in kan luat lai cu. Nihin ni ah ṭihnak sal i kan luat khawh lomi hi a poi mi si. Ka chim lengmang mi kan rak i cawnpiak ning le kan ṭhannak chungkhar le kan ṭhannak ram kha a rak mak lo tuk tikah ṭihnak bak in ngakchia an ṭhang. Nu fale nih pa le khin cakei cin kan ṭih hna. Kan mawh ve lo. Pa le nih an duh paoh in kuak an zuk le kan van zuk ve le kuak zu hlah. Zia na zuk ve ko te ti ngam si lo. Zia ka pa na zuk ve ko te ti zongah ngakchia hmanh hlah kan bek la. Na zuk ve ko te na pa ka si. Zia ka zuk lai lo te rian na ṭuan kho rih lo dai. Kha bang khan rian ṭuan khawh kha kuak zuk khawh nak par mi kan ruah. Ka ṭuan khawh tik te duh tawk te ka ṭuan tik hun Nam tong te voi khat te voi ni lo van va bak cun ral ṭha tak in zual mang cun ka kha rak ṭhan cho. Ka chim cang kha nu nih le a fa le a ṭhan a ṭhi hna lai chim ngai ti num hlah na pa nih an vuak lai ti lengmang i ṭih bak in kan ṭhan tikah nu le va kan i ṭhi fale le nu le pa kan i ṭhi i ṭhi cang ahcun hmun khat te i ṭhut ṭi ve nuam chan ko lo an ngakchia lio te ka fa kan dawt ti cu nan ngam ngai men lai cu tlangval cangmi pa le nih hmaiton bakin fale mit mitmu bak zoh i ka fa kan dawt tuk aw ti a kup ngam mi hin an thlo Zei ruangah ṭihnak in pei kan luat lo cu? Cucaah tlangval nih a pa ṭih peng ahcun a pa um chung a fel lai. A pa um lonak leng a chuah paoh a duh paoh tuah kho. Ṭihmi pawng i um pengnak cun a duhmi paoh bia a chim nuam i a hawipa sin um a nuam a ti deuh cang. Cucaah ta chungkhar hi a lumsat ti lo cu. Cucaah dawtnak lungthin te hin nan thilrit te kha pakhat le pakhat te kha nan i chawng lai. Kawlram nih zei ruang dah sianginn kai kan ṭih tuk? Saya te nih ca kan thiam lo tuk lengmang si caah saza te tuk ṭih ruang bak i sianginn hi a ṭih bak i ṭih a zaam hi tam tuk. Ramdang ah sianginn an ṭih ti. Zei ruangah an van kai bak an siamah te bak nih an an rak zoh hna i Samuel na dam maw good morning ti bak an rak an min te bak an i nuam tuk ma kha. Australia ka kal ngakchia ka komh tawn hna. Ka hal hna. Ka komh hna ngakchia komh an nuam tuk cu. Ka hal hna i Sunday school ma nuam deuh sianginn ka ti sianginn an ti. Ziah Sunday school cu nop lo ka ti very boring an ti. Ziah an ti kan siang a kan sik ti. Siang cu si um ti lo cu. Pakhat a rak kai i a mithmai a ṭhat lo ahcun siamah nu nih a fu i na nu nih man vuak na pa nih ti bak. Ka nu nih ka vuak ti si le pilik bak so mi tlaih. Cuti bak cu an si tikah ngakchia hi an i nuam zei ruangah ṭihnak ti an ngei ti lo. Pastor te kan va tlung an inn ah kan um ngakchia hi maw kan ṭih lo. Saza pa khoi kan thana ṭha te be kan Kannih tham cu kan tlangval nu hmanh ah pastor khual kan nei ti ahcun zaam pei si cu. Zan dia zong si ei ngam si ṭung lo. A neitu kan ei ti la ti peng. An duhmi paoh an kan ke kha khan nuam tuk cu. Ngakchia kum hra hrawng te nih khin saza fa pa za thlan a nei. An ka han cu upa mi ruah ti. Kan ti lai le na hngal tam pakal ti. Kan ṭhawl peng. Hngal tam si lo cu khati te khan i pehtlaih ding si. Cuti te cu to chungkhar he dong cu. Cu lo ah cun ram thum na phan lai. Rian nan ṭuan ve lai na vapa la nangmah na na vapa la kha nak nangmah le kha zong san deuh khawh si. Cu le cangka te cu kan la kha ai zat ko hei ti ko rum rum. Va le zong zei rel lo hi hu. Tapa na kha na ka la kha sa lo hei ti phan. Va le na hei ti. Poi taktak ding si kha. Khrih nawlbia kan timi hi dawtnak pakhat te bak si ti. Kha cucaah cun cu dawtnak te cu nan thilrit cio te kha pakhat le pakhat nan i chawn i dawtnak tein rian nan i ṭuanpiak ahcun cucu Khrih nawlbia nan zulh a si e. Hallelujah. Amen. Cu ka chim ka duh tung cu annih lei uknak a ṭhami dawtnak in ram a ukmi ram ahcun ngakchia zong ṭihnak sal in an luat, an theih ding zat an theih, thil he a hmaan ning tein an chim aho an hleng hna lo. Kannih cu i hlen lang. Ram ṭha le ram chia i dannak cu ram ṭha ahcun kutke tlamtling lo le mihrut paoh hi cozah nih an dawt deuh hna. Right an neih. Australia ka kal i Australia Delhi rak kalmi cungpi kan ti. Hriangnang si rua te ka ruah. Cucu holh hi a thiam tuk lo cungpi cu. Cozah nih a phak bak khan lakha sang tuk an pek i a nu kha cungpi zohkhenh tuah lakha an pek ṭhan. Delhi kan um lio ah khan a holh a fiang lo cu. A ka tlaihchan tuk Delhi kan um lio khan. An khuai ka va phak lai kha ai ngai tuk hi Brisbane ah an um hi. An khua ka phak lai kha ai ngai tuk hi. Saza pa Delhi na um lio i na hawi pa kha lan ti. Ka dong ve lai ti si. Telephone pali bak ai tlaih. Ya telephone pali na naih khawng te ka la kha sang. Ai mo ko phone pali bak. Rak ka don cu kai bawl phet. Dat khe ti pawl hai. Chungah ka lut la te ka thla khan a chung te ka thla la ti si be. A van lu a khan tit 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 te computer te kha on lam. Pakhat hnu pakhat an chia ta. Cungpi te kan i khawm le Australia cun nuam mawk tuk nuam tuk ti. Ziah te le payuk te ko dawt tuk ti. Cungpi cu cu ka sim zo a thla nak chim si lo cu. Ram ṭha cun mi santlai lo dawh an i nuam cu. Mah cu bak cun telephone ai tlaih le an ka chimmi cu palik phone number khan chim cu palik nih misual tampi um ve cu. Cucaah nang cu nai chawk tuk la lo ti si. Lam hla tuk na kal la lo na telephone hna mi di misual in an in chuh sual lai te ti le mi nih an in ti sual ahcun mah hin na kan chawnh lai tiah palik nih phone number cu pek cu mu chawnhnak te cu. An chimmi cu midang nih palik kan chawnh hna ahcun an ti minute 8 pahra hna an phan ti. Cungpi nih an pe ahcun minute 3 ah palik an phan. Mirang holh thiam lo cu. A phone number an theih cu. Ram ṭha cun mi santlai lo paoh kha usa an pek hna. Cucu dawh uknak ṭha kan ti cu. Fellowship uknak he a ṭhat i Khrihfa uknak he a ṭhat ahcun Khrihfabu chung i mi santlai lo paoh nih hin ṭihnak um lo tein fellowship ah hin an hna ngam si. Hallelujah! Khrihfabu zong ah hin zeihmanh a tuah kho lomi a santlai lo cem zong nih hin hmaihngal tein ai khawm ngam ve awk si. Cucu dawtnak in a dirmi Khrihfabu le fellowship si. I tuah ko. Pehtlaihnak pe lo mi thi te kan phum lo hei ti bantuk sa. Sau nan kal lai lo. A ngah lo cu. Khati ka chim ah khan mi chia sia pek cu ti na ti ahcun pehtlaihnak an pe ding ti lo hei ti phun ru. Na dawt ve hna nak khi thei hmasa hna seh. Fellowship nih hin a ti hmanh an ka piu ve ko. Khrihfabu nih an ka dawt ko ka santlai lo ca ti hngal man ha hngal hmasa hna seh law na dawtnak an thei ahcun ana fial an herh lo ka ti bia si. Dawtnak hi i theiter hmasa hau. Cucu Paul nih thlarau nih a ukmi hna, Pathian dawtnak a hngalmi hna caah cun fel, din, pe tiah zei nawlbia hmanh a herh hrimhrim lo ee. Cucaah nawlbia nih uk hna hlah seh, sual zong nih uk hna hlah seh, nan nunnak kha thlarau nih luatnak an pek cang hna caah cu luatnak an petu hna thlarau nih cun nan nunnak zong kha uk seh law lam hruai seh. Hallelujah. Cuti nan tuah ahcun nan taksa cungah hin Bawipa hi a lung ai lawm lai i nan taksa nih Bawipa lung a lawmhter ahcun nan hna ngam lai, nan i nuam lai, nan i lawm lai i daihnak in vulei caan nan hmang lai. Hallelujah. Zan ah ka chim kha chawva tampi neih ruangah i lawmh si lo cu. I lawmh zong si hlei lo cu. Vulei nih hin a chuahpimi hi phun tampi um ve. Phaisa tam deuhdeuh na neih in na rum deuhdeuh si le na cungah a vuivai min tam deuh. Laimi le bang cu a kan bawm lo ti lo te. Annih cu an ngakchiat te bang uknak a ṭhami nih cun zeidah an cawnpiak hna tiah cun mi a bawmtu si hi an cawnpiak hna. Cucaah Europe te hna khin mi, mi a va bawmtu si khi thluachuah si an hngalh tuk cang i mi nih hong ka bawm tiah bawmhnak hal lo ahcun bawmh khawh si lo. Zeiruangah bawmhmi sin in nautat ding. Zuri pa pakhat bak lam ah it le palik nih an an ṭin le motor bak an cawi an ṭin le taza cawi hna. Keimah ten lam i zuri i ka duhmi zeiruang thaka ra in ka hlawh ti le kan a ṭin. Tabak khan taza cawi. Cucaah an bylaw ah khin zeidah um? Nangmah nawl in mi na bawm kho lo tiah bylaw an Zeiruangah mi bawmtu si hi a sunlawi si an theih tuk cang. Kannih Kawlram tham cu bawmhmi si lo te pei kan kan hnangampi tuk. Denmark ah ka kal i ka tupa te rawl kawi ka farnu a fate hi Daniel ti Ṭawng a si hnga. Stage bawlung ka chilh tawn. Voi cu a bawlung kha sang deuh bak ah a chiah i zanlei bawlung ka chilh lang te khan a bawlung kha a phan lo i ṭhutden ai lak i a hei ban i a hei lak ti ma khan ṭhutden i va den i vai lak kha tla sual lai te ka ti. Ka va kal i keimah le kha bawlung ka lak i hei te ka pe. Ka pu ti hawi chia ka bawm zong a ti lo keimah ti ka lak khawh. Bawm bak kha duh. Chia a ka ti le sorry ka ti le ka lak ka chiah piak ṭhan le ṭhutden te bak ai a lak. Ka tuah khawh lo tikah bawmhnak kan hal te la ka tuah khawh mi bawmh ka herh. Cu bak cu an sianginn a cawnpiak cang hna cu. Khati te khan kan paw te hin an thei lo mi pawl an tu hon kan hal. Le a har kho taktak mi tampi ve ro. An nu le pa khan hal lo man le kho lo te khan saza pa rak ti kan hal te la ti lo te. An in ro kan kho lai hna chen ni kho tuk cu. Bia ka hal lai ti lo te bang hal ding tam tuk cu. Hoi khat cu rawl kan ei kan ei kho bak ah an nu nih pate ti le hoi ti le saza saza pa bia ka hal te la na ti mi kha na hal cang la maw? Ning zak la. He ka hal cang la. Sha bia ka hal kho maw ti le hal kho. Te na ka hal la pate. TV ka zoh le Laimi hla sak paoh ah si an ṭap. Mirang an ṭap bal lo. Gospel singer kha ṭah lawng te. Laimi ka tam tuk. A khuaruah. Zian mitthli tla peng ma khi an sik hna maw? A le ok bak ka thei ti. Oh, a hlan sak mi hlan pu mi khi an feeling to lam nih chia to ka. Oh, ma kan feeling ruang ma si. Ka khat tia khat bia khat ka. Ti ti mi khom lo. Theithiam lo ahcun an hngal tuk. Lai lei ko ban zong nan fale nan chim nan hngal tuk ti. Lai lei kan tahchun ve cu. Tahan si ve lo cu. Cucaah cun chungkhar kan timi zong hi na fale he hawikom kho te ni ko mu. Nu le va zong hawikom kho te ni ko mu. Ka dawt te au ko mu tu. Foi lo ti ka dawt ti si. Hey, ka foi lo ti. Nu nih dawt hem tak duh tuk caw. Kan nu nih na hawi le cu rian tuan tu cun nupi hlei ka dawt te na um hna. Ka thiam phun si lo. Ka dawt ti au phei duh ve ko hi ka ti le khat pahnih te lam a ṭhu le ka dawt ka ti le ai lungmuai tak ka dawt na ka ti ve ti a ti ka dawt tuk ka dawt ko ko ka to pek ta ka dawt ya le ni rak ngiat ziar ka hawi le pawl an han ka rak ti rua lo van van nu ka rak ti rua Voi khat kan lawi ka dawt ka rak hrawl ha na hawi le um pa van van kan pahnih lo kan um lo ka dawt dah te rak dawt deuh kha an rak duh tuk ve cu ani mirang pawl cu darling te na cu Dr. Le Kio te kha Falam an thlung le an nu pakhat darling te au lengmang le Pat pitar nu pakhat nih a min a rel ti. Darling Bible ca pakhat te ka lo sut ti mu. Siangbawi pa cu ka Falam ka alo lo ka kio ka min thei lo darling ti ka. An ti darling ti lo sa ka darling. Chungkhar te he an um ahcun Khrihfabu Chungkhar a nuam lo ko ahcun Khrihfabu a nuam hlei lo. Ka chim kha ti te khan i theihthiamnak le nan thilri te kha i chawng law cuti tein nun hi nan hman ahcun Khrih nawlbia hi nan zulh si ko te. Hallelujah. Ka pe thong lai. Ca thumnak. Ahohmanh nih zeihmanh si setsai ṭung loin pa ka si ve ti i aa ruah ahcun amah le amah aa hlen si. Kha. Simpia cu hau lo ma kha cu. Simpia cu hau lo ti lai cu ko lo mu. Ahohmanh nih zeiti zeihmanh si setsai ṭung loin pa pei ka si hi ti lengmang khi ningzak taktak si. Mah le mah i hlen si. Kan rianṭuanmi cu kanmah cio nih a ṭhat a chiat, a cuaithlai ning kan thiam awk a si. Cucaah tuah awk ai tlakmi thil kan tuah tikah midang nih a ṭha a ṭhalo ti hau loin kan lung ai lawm ko lai. Hallelujah! Zeihmanh si setsai ṭung lo pa ka si ti au lengmang lo ti si. Pa zong he a palh kho mun si cu. Kan pal ahcun sorry tiah kan fale zong ngaihthiam kan hal hna awk si. Kan nupi zong ah ka ngaithiam awk ti phung si. Cucu vulei cung ah atu ka chimmi te hi si. Kan pal ahcun ka palh ti phung si. Ka palh a ti khomi paoh hi mifim an si. Mah nih palh zong ah pa pei ka si cu hei ti phun hi ka bia si ti phun rumro khi Khrihfa chungkhar kal um ding zong a si lo i zumtu kal ding ding zong a si hrimhrim lo ti kha Paul nih ṭha tein a chimmi si. A har ngaimi cu ka palh keimah ka mawh ti lo a har cem cu. Laimi le bang cu chungkhar ahcun pa cu a lu ti phun rum an kan um. Bible cai ṭha tein rel hmanh chungkhar ah hin pa hi a lu a si lo a foundation a si ti si. Father Day ah sen sen thang a chim. Pa kan timi father timi hi zeizong vialte i source a hrampi si. Cucaah innchungkhar pakhat ah hin pa hi a lu a si lo. A foundation a si. Inn pakhat Khrihfabu pakhat a fehnak ding ah hin Jesuh hi biakinn i a killung a foundation si cu. Chungkhar ah hin kan i nuamhnak hnga ding, a fehfuannak hnga ding ca hin pa hi a lu kan si lo, a foundation kan si ti hngal law na inn sakmi hi a foundation a feh law lo ah a fek lai. Cucaah ram ṭha cun nan theih ko. Inn an sak tikah zeidah biapi bik an ruah foundation si. Atu ram thumnak kal nan um lai nan theih te lai. Ram ah ram ṭha ah cun inn an sak tikah hin hi inn an sakmi hi kum zeizah dah a rauh cang ti vialte hi computer zoh khawh ti si. Mi nih inn an zuar tikah hin cu kum ah sakmi si ti pawl vialte kha zoh khawh ni cang. Khat khan cozah nih aman in tuah piak si. Inn a ṭhing cangmi hi tahchunhnak ah a di maw a vam maw kak phut sehlaw cu inn cu a remh ṭhan lai maw remh ṭhan lo ṭih a nung maw nung lo ti kha a vam a kah le kah lo nan zoh lo. Zeidah an zoh ti a foundation an zoh seh. A foundation a fek ko an ti ahcun cozah nih a inn a kakmi hi run law tuah ṭhan u sa ṭhan u zeicah ṭih a nung lo a foundation ṭhan ti lai. Zeitluk in a cung le a vam a ṭhat zongah a foundation a kah ahcun zeitin hmanh in rem an duh ti lo. Zeiruangah innpi pakhat a fehnak dingah hin a biapi cemmi cu foundation a si. Chungkhar siseh, Khrihfabu siseh, fellowship siseh, saupi a dir khawhnak hnga ding caah hin a ṭha cemmi cu dawtnak hi a foundation a si awk a si. Hallelujah! Cuti te cun pakhat le pakhat i bawm u law nan rian te hi theihthiamnak he i ṭuan piak u law cucu tawh Khrih nawlbia nan zulhnak cu a si cu ti kha. Cu tikah cun thil ṭha na tuah ahcun a ti. Aho nih a sual an in ti zongah an in thangchiat zongah nangmah na tuahmi na chia le ṭha thleidannak nih khan na palh lo sia kha an hngalhter ahcun mi soiselnak men ah hin na buai lai lo. Hallelujah! Mi nih kan konglam comment an ṭialmi ruang men ah a buai ding kan si lo. Mi nih a cawnpiaknak a hmaan lo e ti sawhsawh a buai ding ka si lo. Zeiruangah ka tuahmi kha a ṭhat ahcun keimah nih ka hngalh. Ka cawnpiakmi kha a ṭhat ahcun keimah nih ka hngalh, a ṭhat lo ahcun keimah nih ka hngalh. Pathian bia ning tein ka chim ko i keimah pumpak thangṭhatnak men ka kawl lo a si ahcun cu ka chimmi ruangah cun ai lawm cem ding cu keimah ṭhiamṭhiam ka si lai. Hallelujah! Cu nan tuahmi cu mi nih a chia le a ṭha ti si lo. Nanmah nih hin nan theih lai i cu thil ṭha nan tuahmi nih cun nanmah kha lawmhnak le hnangamnak an pek hna lai i Pathian nih thangṭhat siseh. Zeicahtiah kanmah le kan thil cio kha kanmah nih kan i phurh awk a si. Caang Khrihfa phung cawnpiak a simi pa nih khan thil ṭha a hmuhmi vialte cu a saza kha a hrawm awk a si. Ka nawl lai. Khrihfa phung cawnpiak a simi nih khan thil ṭha a hmuhmi vialte cu a saza kha a hrawm bak awk a si. Pathian rianṭuantu ka si caah kan chimmi hna si lo. Khoika ram na phak zongah na pastor hi lo. Dawh thluachuah hmuhnak si. Ai tlak le tlak lo in tah. Aho hmanh hi kan duh ning ai khat lai lo. Pastor pakhat kan lak lai, a cheu nih ṭha an ti lai, a cheu nih ṭha lo an ti lai. Evangelist pakhat an sawm lai, pakhat nih ṭha nan ti lai, pakhat nih ṭha lo nan ti lai. Minung kan duh ning zeitik hmanh ai khat lai lo. Cucaah Jesuh bia ka duh tukmi te cu zei ka si? Ka lamkaltu hna lakah santlai lo bik le a hme bik te nan tuahmi hmanh kha santlai mi dawt cu fawi te cu. Cucaah Jesuh nih ka rian ṭuan hna lakah minthangmi hna kha ti lo, san a tlaimi hna kha ti lo, santlai lo bik te hmanh kha. Hallelujah! Ka lamkaltu a si ruang bak ah a cungah dawtnak a langhtermi caan ah a si hrimhrim lai lo ee ti a timi te kha philh hlah law a san tlai le tlai lo in na tah peng ahcun na daw kho lai lo. Cucaah Paul nih khan zei a ṭial? Khrihfa phung cawnpiak a simi thil ṭha cawnpiak a simi nih khan a cawnpiaktu a saza kha thluachuah cu a hrawmh ve bak awk a si. Kannih hna hi Pathian thawng dawtu tampi kan nei. Zan caan ah ka chim. Aho miphun hmanh ka thleidang. Pathian nih a ka theih. Falam ka thleidang hna lo, Falam holh na tawk an ka theih. An holh hi theih piak kai tim, thiam zong kai tim. Interview in ka tuah la siang kan Falam ṭong na ka thiam lo lam ve. Thiam ka tum si kei cu. Thiam thla ka duh si ka ti. Hal ka ṭong hi thiam tum la duh ve nan thiam tuk ka chim cu bak. Ka thleidang ve na an ka thleidang ve lo. Khoika Falam peng khua ka kal mana khin khua la kai ruat lo. Dawtu ka nei peng Pathian thawk. Mizo holh hi Mizo tluk tein ka thiam. Aizawl zong Mizo holh thawngṭha ka chim ko. Keimah nih ka thleidan ve hna lo caah anmah ka lungput an theih an ka thleidang bal ve lo. Ka chimmi rua. Cute cu atu ka chimmi kha si. Khrihfa phung cawnpiak a si tu nih khan a saza cu thluachuah kha a hrawm awk a si ti te philh hlah law. Keimah ka daw ka ti si lo cu. Khoika ram na va phak zongah, Laitlang i na hong kir zongah, ram thumnak na va lanh zongah, thil ṭha an cawnpiaktu na saza kha zeitik hmanh ah philh hlah ti hi Baibal cawnpiaknak si. Na dawt khawh in dawt, na thluachuah kha hrawm. Kannih hna cu dawtu kan nei tam tuk le Pathian thawng. Kan tlawnnak ram zong a tam. Angki ni puan te hna hi hruk cawk lo kan. Ka angki a tam tuk ah hin ka nupi nan ka nu an a bei lo. Khual ka tlawn lai hin zei hme ka san la ti le zoh hua lo kan tihin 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 tawng la panga hrawng ka san ko ka hin. Ka thau hlan ahcun ka khawh ve hna cu. Atu ka thau ka ka ṭhen hna zong ah hin fit chom lengmang. An fitnak ah a thar zat te bang an dih lengmang le mi zong ka ṭhen ko ti. Cawkpiak tu hi kan nei. Necktie hna hi zakhat ding. Tai tai bal. Norway ka tlawng le sur khua sur ka ti ko ka thei lo se thei lo su. Ani na ro ka ko le sada peng hi necktie lo nei lo le. Zu cu thawng tha chim na ka rak nge nak sau ngai ca. Thawng he hlei ti ka rak i hmasa cem san thang ka rak khan thun chawn in ka rak ṭin mi si lo. Amui ka rak zong ah necktie zong ai ṭaih lo le hi pa hi necktie man nei lo mi hi zei zong si la lo ka ti le. Thawng tha chim ka huam lo ti. Necktie le suit ai ṭaih mi pawl ko ka ngeih dih cang hna le ka lung ka tong lo le. Ai dawh lo ngai mi pa necktie nei lo mi pa tal kha zoh ko ning ka ti le kai zoh sual ti. Cu lio zong ah angki sen te tuk le atu zong a sen mi te a chia. Angki zong hi nei lo. Necktie a ka ṭhen. Ṭaih cawk lo ka nei ti. A kan cawnpiak cu an tam. Ka chim tawnmi cu zarkhat a ra mi thawngṭha an chimtu hna ai nan kan dawt hi kan i lawm ee. Amah belte na zawtnak na fa sizung na kai ah thla an campiaktu na upa le na pastor hmanh na dawtnak na langhter rih lo ahcun ka cungah langhter hlah ka herh lo. Nan zawt ka thei lo, nan fa ka thei lo. Thong nan tla ka thei lo, zarkhat ka ra thawngṭha ka chim hna nan i lawm kai lawm ve. Nan thluachuah te nan ka hrawm kai lawm tuk Bawipa tu thluachuah ko hna seh. Sihmanhsehlaw keimah cungah langhternak in na zawt caan ah thla an campiak i na dam lo caan ah an vetu na upa le na sazate hi angki pakhat hmanh na cawkpiak rih lo ahcun ṭuan peng thak cawkpiak hi ka herh ko. Na vapa hmanh a bat dai he kan pa te angki pakhat te hmanh na cawkpiak hlah ahcun bawngbi hi ka cawkpiak hlah ka herh ngai sa. Cunak cun a chuah ni na ah hin necktie hna nan pai cawkpiak lo. Kan pa kan zoh lama hin necktie ṭaih lo nai rem tuk la ka ti le ka cawk hi ai lawm tuk ve lama. Chungkhar nuamhnak kha khar hong hna te kha si ko. Zei ti si lo si. Kan nu hi la angki ka van phut Australia ka tlawng ka van phut a van i phut kai rem maw kan pa rem e kan nai rem la pe nang na nai rem ding ba pe Australia ni thum ka kawl cu ka van fak company nih hin nang ba hruk ding hrim an rak ser ko nai rem fe ni ka ti le ka fak le ni thum chung ai khoi ti lo ka chung kha bom nak ti te ko a zei hua te ko lo Ziama hi chia lo dan ka hai na chia ti lo ka si ko cu a zei ti ka lo cu na nupi na hai khi thei na vapa na hai khi thei e khi si cun e khin tum e khi si mi kha si khin la cu lo cu a me te te du la va man tu te na khi thei ka nan buai ko kan nu na khi thei cu kan nu he hla rak sa ve ko cu kan cha ti ko cha i zang pani thong than ka chim ah khin kan nu khi solon tia chim to cu cu bak cun nu kan ti cu solo sak lai ah hin ni puan ruk ding hi buai peng ha kha kan um lian van an van cia kan van kal chang na kan van kai man chang ka van hma kha tlai la van i dang dang ko kan ti na van in so kai rem bo rem rem kan van chuah lai ba ai kan ni le ka khi ai le dem ro lo kai kheng than kan khi thei lo ahcun khom kan lai ah i si hau cang eh an thi pe si ka thei hau cang ka ma voi non an thiah bak ah ka ti mi cu niruk zan bak in ka kan nu khom kan lai i thlen hau ti lo ding in niruk zan bak in na ni le angki ai rem cang mi kan thim cia lai a zan in cabuai cu kan chiah lai a na tlai ti lo kha a pia ta se khi sin dia ko ta Tiang ka chim na zong thei ka zong thei lo. Pi le dan khi lo thei. Pa na yo, bala that le that lo thei ma chu lo. Bochan kan duh cem pa nih cun na va pa lunglawm tan na cun kan bochan tuk ti lengmang. Cu pei kan nom cem ko cu. Ka fale van ka bochan i ka ngai nom. Ka van thut ka bawl ka pa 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 ka fapa te ka pa rung lian ceu pei an tei la ma. A buan thak tak tak. Tei tia le kai zum fawn lo. Tei lo tia le ka duh le. A ka fa ka ni pei la ka mi thei la. Ka fa tu te ka pa. Arfi na la ko ba. Ar se be kha pia ta la. Na kai ka fin mai chu. Ka pa arfi na la ko ma. A ti la le ka thei ti la nu te. Pathian nih arfi hi a ser lio ah hin lak ding phun a ser lo. Lak ding in ser na lak kho la la kho e ka pa chok a lu cho. Ta kha nok chun ma. Kan nu nih Malaysia thong le tung ko na chu mu in kan cawk na he kin riang leng hun thara kan cawk cu. Ma te lok sal king riang ram ding rak ti ve to su lai cu. Ka va tlu. Zan kan in ai upen na um hi ka hna he ngam ve ding cu. Na um ha cun in ka khar lo kan ni zong ka zai man pot. Zan zong ah hin na khu thong na ka theih ah hin ka hna. Tu zan cu ka ta fa la na kai khu ter. Kan nu na kam se ti. Ka pa kan i nom che. Kan i nom lo bi nang chim ta na lai. Hawipa cu na kan ti lo. Hawipa cu an rian a ṭha hei ti phun. Khakha chungkhar buainak bik si. Khoika na um man ah Khrihfa phung cawnpiak a simi pa nih khan thil ṭha a hmuhmi vialte cu a saza kha hrawm awk a si. Nanmah le nanmah i hleng hlah u. Ahohmanh nih Pathian cu an ve kho lo. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai. A pumsa duhnak lo ah a tuh ahcun thihnak kha a zun lai. Thlarau lam ah a tuh ahcun thlarau nih zungzal nunnak kha a pek lai. Cucaah ṭhatnak tuah kha ba hlah u sih. Kan ngol lo ahcun a theitlai kan zun caan kha a phan te ko lai. Hallelujah! Cucaah ṭhatnak tuah kha ba hlah u sih. Kan ngol lo ahcun a theitlai kan zun caan kha phan te ko lai. Mizo holh ah hika zawn te hi na ṭial. Thil ṭha ti kha i ning hek suak ceu. Ning hek suak ceu. Thil ṭha tuah nih khan in sip hna hlah seh ti si. Ka hin thil ṭha tuah ngol hlah u ti te. Bang hlah u. Thil ṭha tuah kha ngol hlah u. Mizo holh le an ṭial mi te ka van duh deuh cun thil ṭha tuah nih khan in sip hna hlah seh. Ai khan kan nan sim te ka van laknak cu thil ṭha a si ko ti kan theih bak mi zong hi minung hi sim hmang mi kan si. Tahchunhnak ah thlacam a ṭha kan theih a kan sim caan um cu. Midang va bang ah thil ṭha si kan theih a kan sim caan um cu. Cucaah cun thil ṭha tuah nih khan in sim hna hlah seh law nan tuahmi thil ṭha hi cawp le cil in a phichuak ka hmu lo ti ruat hlah ti. Sim lo tein ngol lo tein thil ṭha hi tuah ko. Zei ruangah cu na tuahmi cu na ngol lo i an sim lo ahcun Pathian nih an lehrulh hrimhrim lai. Hallelujah. Amen. Nihin ni na tuahmi thil ṭha hi thil kip tuah phi ka hmu colai te ruat lem hna. Na tuahmi hrimhrim Pathian nih pakhat hmanh a phit lo caah thil ṭha tuah hi ngol hlah u law a sim zong in sim hna hlah seh law ti kha donghnak bik ah Paul nih cahmi hna si. Cang hna cucaah caan kan ngeih fate mi cungah ṭhatnak tuah kha i zuam usih law zumhnak lei kan rualchan a simi hna cungah khan i zuam khun hna usih. Hallelujah! Cucaah ti a caan kan ngeih fate mi cungah thil ṭha tuah kha i zuam usih law zumhnak lei i kan rualchan a simi hna cungah khan i zuam khun hna usih. Tunai ah Europe lei kong ka chim i pakhat te van peh ta lai hi. Annih kha midang bawmtu si kha an duh tuk. Airport in na chuak lai hi na bag pathum pali pi nai ken kho lai lo. Ani tak lo na ra kho lai. Ka bawm na ti lo an bawm lai lo. Cun ka bawm tiah bawmhnak hal man an bawmh lai. Bawmh hi an duh tuk an bawmh bak cun kha mi an bawmh mi te kha an i nuam tuk. An hawi si an chim ko lai bak. Kei cu tuchun cu ka van ṭhan ti lai. Zia an ti lai hi Awngmali ka bawmh an ti lai lo mi ka bawmh khawh. Zei zei bantuk thlan a bawmh ti lai mah te thi lai thiam kho lo mi um le motor in tiam ka thlak kai nuam tuk. Cu tluk cu na mi cu an thil lungput kha a sang cu. Cucaah cun thil ṭha hi a caan a um fate tuah usih law vawlei cung pi ca kan tuah kho lai lo. Malaysia pi ca kan tuah kho lai lo. Lai miphun dihlak ca kan tuah khawh lai lo caah kan pawngkam nai bik zumhnak lei kan hawikom a simi hna kan hawi kan kom a simi hna kan pawngkam nai bik ah hin a caan a um fate cu thil ṭha cu tuah. Hallelujah. Zing na thawh bak hin tu chun ah thil ṭha pakhat ka tuah man lai ti kha ruat ko. Cuti bantuk te tinhmi na neih ahcun nikhat ah hin thil ṭha pakhat tal tuah lo can hmang lai lo. Hallelujah. Cu dok chim lo mi si cu. Thil ṭha a nganpi kha ti hlah. A nganpi na tuah khawh lo mi cu a hme te thil ṭha kha tuah ko. Kan Lai holh ah zei dah um? Mi har an um, har chin kan um. Mi pam an um, pam chin an um. Mi bawmh na duh ahcun atu bak hin mi bawm kho na si. Ka rum tikah ti hlah na rum lai lo. Zei ka ti? Ka rum tikah mi ka bawm la tikah na rum lai lo. US na kal zong na rum lai lo. Nan rum lai lo ka ti le thinhang le sia pa rum pei ka ti te nan rum lai lo. Zei ruangah vawlei cungah lo taman rum bal lo. Khika kan pakal zong rian ṭuan ciamciam si ko. Kanmah le kan tawk tein kan i ning deuh lai nain mi bawmtu hna na neih lo ahcun ram ṭha na phak zong na bawm hlei hna lai lo. Deih lo peng si ko la. Bawmtu hna lungthin na neih ahcun ram ṭha na phak lo zongah atu Malaysia na um mun bak mi bawm kho na si. Zakhat lo na neih lio ah khan fak hra lo mi tampi ko te. Malaysia sawm nga lo nai san lio ah khan fak nga nei ve lo mi tampi ko cu ta. Cu lungthin te cun na mit hi au law thil ṭha hi tuah lengmang ngol hlah a chim zong in chim fawn hlah seh a voi a tam cang ti zong ti hlah Bawipa nih a rel ko ti hallelujah cu nan tuah mi te cu an lehrul hrimhrim hna lai i a caan a phak tikah Pathian nih thluachuah cu an pek hrimhrim ko hna lai e ti kha Paul nih cahmi hna si kha Cang hleihnihnak lenglei thil ai phorhlawmi le ai uangthlarmi hna hi nanmah cuarpar tan hnek an duhmi hna kha an si. Cu an duh cu Khrih vailamtahnak kongah hremnak an in nakhnga lo ca men ah a si. Cuarpar tannak phung a zulmi hna hmanh nih nawlbia cu an zulh ve hlei ṭung lo. An cuarpar i tan hna seh ti an in duh hna cu pumsa phung kan chimnak ah hin kan chimmi hna hi an zul tiin i thangṭhat an duh ko cu ka ngai ta khate kha lenglei thil ai phorhlawmi hna le ai uangthlarmi hna nanmah cuarpar tan hnek an duhmi hna kha an si an duhmi cu Khrih vailamtahnak kong kan chimnak ah hin zapi lungtlinnak an kawl i harnak in ve lo i hremnak in ve lo i mi tam deuh duhnak kawl i a chim menmi zei ruangah anmah thangṭhat kawl an duh i cuti kan tuahnak ahcun kan chim an ngai i tiah mah thangṭhat kawl i phorhlawt an duh ca men ah a si nan cuarpar i tan ve a timi hna nih hin cuarpar ai tanmi hmanh nih Moses nawlbia cu a zul zong anmah zong nih an zul ve hlei lo he zan ah chim kha lai lei na rai peknak tam cek ko hong chim kha a pe cem an si hlei lo ka thei tuk Hakha Hakha CEM ah director kum thum ka ṭuan. Thlarau tlau tlaihnak i CEM zung i a hong pemi khi Hakha minung an si hlei lo. Biskut dong te a zuar i kopi te a zuar i an thur te sai nai pur i dik lakah tiha nan ka sawh kho ve lai maw tiah Hakha khua chungah a vak mi nih khin kum khat ah ting nga hna pek. Peknak kong an chim bal lo. Cucu Paul nih zei a ti? Lenglei a he tiah an hnetu hna hi a pe cem zong an si hlei lo. An nih nih an duhmi cu anmah thangṭhat kawl kha si. Cu ka ṭuan lio mah mah cu kan tuah. JS ka ṭuan lio mah cu inn kan sak ti men men kha a si lo ti hi. Cucaah cun na lungfim tein nan caan hi hmang u law thil ṭha tuahnak lei ah hin zeitik hmanh ah thil ṭha tuah in chim hna hlah seh. Lenglei phung men in si lo, chunglei i a chuakmi dawtnak in tuah. Hallelujah! Cu Bawipa sin i a phanmi cu a si ee. Jesuh nih zei a ti? Midang nan bawmh tik hna ah nanmah an bawm ṭhan khotu hna ding, an cham khotu hna ding kha va bawm hlah u. Ti bak ko hi. Nuhmei ngakṭah thil nan ṭhen hna tikah an ṭhen kho hna lo dingmi kha bawm hna u law. Cucu Pathian nih a theih i Annih nih an in cham khawh ve hna lo caah Pathian tu nih nanmah kha an cham hna lai ti. Hallelujah! Cuti cu i tlaih peng. Cucaah Jesuh nih zei ti na kehlei nih tuahmi kha na orhlei hmanh nih thei hlah seh. Kannih cu kiṭha pakhat kan hlut i kan min ṭial lo ahcun thinhang ding phun lo. Lai lei hi kan a kan siarem lo cemmi cu pulpit thawng cu chimnak pulpit hna an hlut le Pu Lian Mang te chu hei ti hung a herh lo. Khakha Jesuh nih tuah bak hlah timi a poi tuk le Jesuh nih tuah hlah a timi le hi ka tuah hi kan i zuam tuk to a timi le hi pakhat khakha Jesuh nih zei ti thil ṭha nan tuah tikah maw mi nih ka thangṭhat hna seh ti phun in zum lo tu hna an tuah bantuk tuah lo ti bak kha. Zei ruangah Kawl pawl cu an phaya saknak ah an hlut tikah autadan kulnak ah an hlut tikah tahchunhnak chim bia mu Kawl pawl nih cun U Caw Min Mita Su Kong Mu ti an ṭial. Pathian kong mu ai tel lo minung kong mu si. Cucu Laimi nih kan i cawn ve. Thil kan va hlut le a hlutu min bak kan ṭial. Pathian nih thangṭhatnak a co lo. Na hlutmi thil men an zo lai an rel ko lai. Oh Pu Lian Mang te ti an rel lai i oh an vai zuam ve na ti lai. Nangmah nih thangṭhat lai. Pathian cu nih thangṭhatnak a co lai lo tiah Jesuh nih ti kha. Cucaah cun na kehlei nih tuahmi hmanh in na vorhlei hmanh nih thei hlah seh law cuti te cun sifak ngakṭah hi bawm u law nan thilrit te hi i chawng u law cuti nan tuah ahcun Khrih nawlbia kha nan zul a si. Hallelujah! Moses nawlbia si lo, Khrih nawlbia kha nan zul a si. Pathian duhnak kha nan tlinter a si. Hmm, kan cang lai. Cang 14nak te kha. Kei cu kei tu cu Bawipa Jesuh Khrih vailam lawng hi kai porhlaw ko lai. Zeicahtiah Khrih vailam thawng hin vawlei hi ka caah a thimi thil a si cang i kei zong hi vawlei caah a thimi ka si ve cang. Thih ti hi i ṭhen ci. Bawipa Jesuh Khrih vailam lawng hi kei cu kai porhlaw lai ti. Cutin cutin ka ti ee ti hi kai porhlaw tung lo ti. Vailamtah Jesuh vailamtah lawng ai porhlaw lai. Zei ruangah Khrih vailamtah ahcun ka thih caah vulei he hin vailamtah nih a ka ṭhen i keimah zong hi vailamtah nih vulei he a ka ṭhen. Zei ruangah vulei caah cun a thimi ka si. Pathian nih thangṭhat siseh. Kannih cu hla kan sa. Jesuh ka hmai ah Satan ka hnu ah kan ti le kanmah he lai ah kan dir. Jesuh nih kan ban pakhat, Satan nih kan ban pakhat hei ti kan pep ve lo ding ngai ta. Nangmah lai na dir i Jesuh na hmai ah ti Satan na hnu ah ban khat ve ve ni tlai lai i a caan ah kha lei a caan ah kha lei na kal peng. Paul nih khan a chim lo ngai. Keimah le vulei karlak ah hin vailamtah nih a kan ṭhen. Hallelujah! Vulei khi ka lei ah, kan hi ka lei ah, a lai ah Jesuh a um. Pathian nih thangṭhat siseh. Ban khat ban khat si lo. Cucu Bible nih kan cawnpiak ning si. Cucaah ka nung nan atu nung mi keimah ka si lo, ka chungah Khrih a nung i vulei he cun vailamtah nih hin a kan ṭhen cang. Pathian nih thangṭhat siseh. Kha leinga cuarpar tan le tan lo cu biapi a si lo. Biapi a simi cu ser tharmi si hi a si. Hi phun ah hi phung an nunning ah a zulmi hna cu daihnak le zaangfahnak kha an cung um ko seh. Pathian mi dihlak cungah hin um ko seh. Cu dawtnak phung a zulmi hna caah cun nawlbia kha a herh ti lo caah biakinn chung an nun, biakinn leng an nun, an innchungkhar an nun, khual an tlawngmi an nun hi pakhat hmanh ai thleng ti lo. Pathian min thangṭhat siseh. Unau donghnak bik ah ca kan duh. Cheu hra cheu khat lawng hi Pathian ta ti hlah. Cheu kua te nangmah ta ma si. Na neihmi vialte hi Pathian pekmi si hngal. Sunday ni lawng hi Pathian ni ti hlah. Ni vialte hi Pathian ni si. Hallelujah. Ni vialte Pathian ni a si ti hmang hngal law Sunday ni Pathian ni ti na ruah tluk te khin nikhat ni zong ni ni zong Pathian. si ti hngal lo na zi ai thleng lai lo. Kan nih cu Sunday ni lo Pathian. Ni ruk zan ko i sia bai. Zerhpasi ki a ke thar taktak bai. Bia ka te Bawipa ni nai bia i hei ti. Ni khan bia ka te te la hei ti. Biakinn chung nai thin hat hei ti. Leng i du bawi han ding mana ma. Cucu nawlbia na uk men mi hna minung cawlcangh ning si. Khrih nih a ukmi hna cu biakinn chung le chung lo um lo. Cheuhra cheukhat lawng Pathian ta an ti lo. An neihmi vialte hi Bawipa ta an ti. An pum zong Bawipa ta an ti. Sunday ni lawng Pathian nih an ti lo. Ni vialte hi Bawipa nih an ti. Ti lai te cheuhra cheukhat lawng Pathian Pathian ta nan ti phun kan pei Biakam Hlun ahcun Sabbath ni lawng kha Pathian nih an ti le zarhkhat ah ni khat te lawng cu Pathian ta an ruah cu. Cuti phun cung pei nih hin ni tiang kan i cawnpiak ṭhan le Sunday ni lawng Pathian nih nan ruah dah? Ṭuan peng thang ka caah hin Sunday ni lawng Pathian ni si lo. Zarhkhat chungah Pathian biaknak nih a ka hei hman caah Pathian biaknak nih ka hman piak si. Niruk ni zong Pathian ni, ninga ni zong Pathian ni. Hallelujah. Ni vialte hi Pathian ni ti hngal law. Biakinn vial hmun vialte hi biakinn tluk in hngal law. A zei nai dan dah? Cucu Mirang nih character an ti. Character timi cu ai thleng bal lo. Cucu zia ti an ti. A i a character A cu Asian zongah A si. Australia zongah A ṭhiamṭhiam si. Europe zongah A si. Kawlram zongah A si. Zan gymnasium pahnih zongah va zoh hmanh si tiang um lai lo A ṭhiam. Khakha character. Jesuh Khrist sin a rami character cu biakinn chung le biakinn leng ai thleng bal lo. Hallelujah! Zan tim le tim lo ai thleng lo. Kan nih tham cu biakinn chungah si. Crusade program ah e. Lenglei ka chuah le di ka ti thleng. Meeting kan hmai le zarhpazing hmai kan ti. Thantlang i ummi so so pumpa maw ka chim lengmang he he bero ding tam. Pa mong voksa he du. Pa mong ei sup saba hin zei na duh bik voksa. Lai hol ei sup sap kan ti cha berua pa kan ni chia si kan ei sup sap. Ei sup sap zei na duh bik na voksa. Pa mong voksa ei sup sap si lo te me pe si cu. Atu kan hal mi cu ei sup sap. Hiti bia kan i ruah pa hna ei kal pa hna ei khawh mi ka aw a voksa tel lo ti tel hlah. Ṭhang nio. Voksa tel lo cun ṭhang nio an ti. Zia ṭhang nio cu na duh tuk le ti le a thli tein kei zong a thlum ve cu. A thli tein kei zong a thlum ṭhang nio cu. Zan ṭimi ka ei zong a thlum ṭhim. Voi kha cu ka nu ṭhang nio ka fir le ek ek pa an ka ei le a thlum ṭhim. Khakha ṭhang hi a zia kha bera nih character zan ṭim zong ah thlum sifak nih ei zong ah thlum mirum nih ei zong ah thlum mirum nih an van ei ah khin a thlum deuh lo mihrut nih ei ah khin a thlum lo deuh lo a sining ke te kha si kan nih kan zia cu ai thleng lengmang mi mirum chon i pan deuh mi sifak santlai lo deuh chan i caan ka nei lo a ti peng mi zia kha mang hlau lo vai lam ah thi cang caah nun thar khan i thuam hallelujah cu nun te cun nan kal ah cun dahawng Khrih nawlbia cu nan zulh cu Pathian nih thangṭhat siseh na chawva vialte hi Pathian ta si pe na lunglawm hngal na lunglawm te pe kan ti ni vialte hi Pathian nih a si ti hngal law amah duh ning tein hmang na pum hrimhrim i Thiang Thlarau biakinn a si ti hngal law biakinn chung na nun le lenglei na nun hi i dang hlah seh. Hallelujah. Cuti nun cu Khrih nawl zulh a si e. Thiam thang ko seh. Donghnak bik 17nak ka bia donghnak ah ahohmanh nih harnak ka pe ti lo. Ka pum cung i a ummi mape nih hin Jesuh sal ka si cu a langhter ko. Hallelujah! Cuarpar tan a chim lo hi. Ahohmanh nih hnahnawhnak ka pe ti lo. Pathian sal ka si le si lo cu ka pum cung mi an ka tuknak ma si. Lung i an ka chehnak ma ne ka kut thir i an ka hennak ma si nih hin Khrih sal ka si le si lo cu langhter ti. Hallelujah. Biachim thiam in an tah lo. Ahohmanh nih Paul cu e kha e tiah rak ka ti len ti hlah u. Annih khi an thiam e an ṭha in an timi he hin kei nih cun vailamtah lawng kai porhlawt lai caah cu vailamtah a ruang i ka taksa cung i a ummi an ka hremnak masi nih hin Khrih sal ka si cu langhter. Pathian min thangṭhat siseh. Jesuh ca thong a tla lai lo ka tla ve lai lo. Asinain nifatin te na murka na chuakmi, sifak na dawtmi, fellowship na dawtmi, Pathian rianṭuantu hna cungah na dawtmi na langhternak tal khin midang nih Khrih sal na si khan hngal te hna seh. Hallelujah. Lenglei in ho hmanh ta hlah u law timi si. Ko le ka hna kan Bawipa Jesuh Khrih vel le daihnak cu nan cungah um ko seh. Amen. Ka dihlak sa Bawipa nih thaw kan cawm seh. Amen.